Lexía 1. Hrærið steikja matreiðslu. Hrærið frönskum auðvelt að búa til. Vertu bara viss að elda grænmetið á Það er miklum frábær hita. ráð. Að elda á miklum hita hjálpar til við að halda stökkum og lifandi litum. Nákvæmlega þetta snýst allt þá fljótlegu eldunaraðferð sem heldur næringarefnunum ósnortnum. Ég elska hversu fjölhæfur hrærið kartöflur geta verið. Þú getur notað næstum hvaða grænmeti sem þú hefur á hendi. Já, og þeir eru fullkomnir til að gera tilraunir með mismunandi sósur og bragðefni. Ég er sammála. Það er fljótleg og heilbrigð leið til að njóta margs konar hráefna í einum rétti. Fyrir víst, við skulum ekki hræra steikja nót fljótlega og prófa nokkrar nýjar samsetningar. Ég er allur inn. Það verður gaman að búa til eitthvað gómsætt saman. Alveg ég get ekki beðið eftir að sjá hvaða bragðgóðu sköpun við komum með. Lexía 2. Matvöruverslun. Hey, ertu búin að versla matvöru þína ennþá? Já, ég kom bara aftur úr matvörubúðinni og það var alveg ævintýrið. Það hljómar áhugavert. Hvar endaði þú að taka upp? Ég fékk fullt af ferskum ávöxtum og grænmeti, auk smá snakk fyrir vikuna. Ágætt, fersk framleiðsla er alltaf besti kosturinn. Það gerir máltíðir svo miklu heilbrigari. Nákvæmlega. Ég finn alltaf fyrir orkulegri þegar ég borða ferskt hráefni. Hefur þú lent í einhverjum áskorunum meðan þú verslar? Smá. Verslunin var fjölmenn en mér tókst að finna allt sem ég þurfti. Ég get ímyndað mér það er alltaf svolítið óskipulegt helgar. Lærdómur 3. Flugumál. Mér þykir mjög leitt að heyra málin með farangurinn þinn á meðan á fluginu stendur. Þakka þér fyrir. Það var svekkjandi en ég er að stjórna. Geturðu gefið mér nokkur ráð fyrir næst? Alveg hafi alltaf skipt föt og nauðsynlega atriði í handfærinu þínu. Það er frábær hugmynd. Ég mun örugglega gera það til að koma í veg fyrir óþægindi. Gakktu einnig úr skugga að merkja farangurinn þinn skýrt til að hjálpa til við að auðkenna hann auðveldlega. Ég hafði ekki hugsað það. Ég mun bæta við sérstökum merkjum næst. Það hjálpar virkilega. Sérstaklega á uppteknum flugvöllum þar sem töskur geta blandast saman. Ég mun muna það. Takk fyrir ráðin. Það gerir ferðalög minna stressandi. Hvenær sem ég vona að næsta flug fari vel án farangursvandamála. Lexía 4. Að vernda tegundir í útrýmingar. Það eru nokkur samtök sem vinna að því að vernda tegundir í útrýmingarhættu, sem skiptir sköpum fyrir líffræðilega fjölbreytni. Örugglega. Viðleitni þeirra gegnir mikilvægu hlutverki við að viðhalda vistfræðilegu jafnvægi. Ég er sammála þar hvetjandi að sjá hversu holdt fólk að varðveita dýralíf og búsvæði þeirra. Já, og gróðursetning fleiri trjáa er einföld en árangursrík leið til að styðja við þessi verkefni. Nákvæmlega tré veita mörgum tegundum skjól og mat og hjálpa þeim að dafna. Það er ótrúlegt hversu samtengt allt er í náttúrunni, er það ekki? Alveg sér skiptir máli og með því að styðja við þessar stofnanir getum við skipt sköpum. Ég er ánægður með að vera hluti af samfélagi sem er annt umhverfið. Saman getum við vakið vitund og stuðlað að þessum mikilvægu orsökum. Lexía 5. Vetrarlíf. Vetur í landinu getur verið nokkuð krefjandi. Sérstaklega árið 1860 og þegar fjármagn var Það hljómar sterkt. Hvernig var lífið í landinu þá? Jæja, margir treystu sig á búskap og veiðar, en harðir vetur gerðu lífin erfiða.
Ég get ímyndað mér. Kalda veðrið hlýtur að hafa gert ferðalög og söfnun fjármagns nokkuð krefjandi. Nákvæmlega fjölskyldur þurftu að vera útsjónarsamlegar til að komast í gegnum vetrarmánuðina. Ég dáist að seiglu þeirra og geti til að aðlagast svona erfiðum aðstæðum. Já, þar undirstrikar virkilega styrk þessara samfélaga aftur á daginn. Það er heillandi að læra hvernig þeim tókst að dafna þrátt fyrir þrengingarnar. Ég sammála að sögur þeirra eru vitnisburður þrautseigju og hugvit manna. Lexía 6. Ábendingar framleiðni. Ég hef nokkur ráð til að vera afkastamikil, eins og að taka stuttnaps og fara út í ferskt loft. Það hljómar gagnlegt. Ég finn oft fyrir seigju á daginn, svo fljótur blundur gæti gert bragðið. Já, jafnvel 20 mínútna blundur getur endurhlaðið orku þína og bætt fókus. Ég ætla örugglega að prófa það. Ég hef tekið eftir því að stíga utan getur líka eflt skapið mitt. Alveg smá ferskt loft og sólarljós getur gert kraftaverk fyrir andleg skýrleika þinn. Það er skynsamlegt. Náttúran hefur leið til að endurlífga anda okkar og sköpunargáfu. Nákvæmlega fella lítil hlé í rútínuna þína getur aukið heildarframleiðni. Ég elska þessa hugmynd. Þetta snýst allt að finna jafnvægi og sjá okkur sjálf. Fyrir víst, við skulum skuldbinda okkur til að prófa þessi ráð og sjá hvernig þau virka Lexía fyrir okkur. 7. Landamæraferðalög. Lífið á veturna getur verið allt annað. Ferðalög eru oft engin við erfiðar aðstæður. Það hljómar krefjandi. Hvernig tókst fólki að komast í svona köldu veðri? Jæja, ferðalög voru erfið og margir myndu vera nálægt heimili vegna snjósins og ísins. Ég sé hvers vegna. Landamærin voru sterk, sérstaklega með takmörkuðum auðlindum á veturna. Nákvæmlega fólk þurfti að treysta mikið á samfélög sín og það sem það hafði á hendi. Það leggur virkilega áherslu á mikilvægi þess að vera sjálfbjarga á þeim tímum. Já, og þeir þurftu að vera mjög stefnumótandi varðandi auðlindir sínar og Ég áætlanagerð. dáist að getu þeirra til að þola slíkar þrengingar og styðja enn hvort annað. Það er sannarlega hvetjandi sögur þeirra kenna okkur mikið seiglu og samfélagsanda. Lexía 8. Stjórnunaraðgerðir. Stjórnunaraðgerðin styður áætlanagerð til að mæta persónulegum þörfum fyrirtækisins. Það er áhugavert. Það er nauðsynlegt til að tryggja að starfsmenn sé metnir og áhugasamir. Alveg, þegar stjórnin leggur áherslu á persónulegar þarfir eykur það heildarstarfsanda og framleiðni. Ég er alveg sammála. Hamingjusamir starfsmenn hafa tilhneigingu til að standa sig betur og leggja jákvætt lið á vinnustaðinn. Nákvæmlega það er lykilatriði fyrir stofnanir að fjárfesta í þróun og vellíðan starfsmanna sinna. Ég elska þessa nálgun. Það skapar stuðningsumhverfi sem stuðlar að vexti og samstarfi. Já, og það hjálpar til við að byggja upp sterkt lið sem getur siglt áskoranir áhrifaríkan hátt. Ég er spenntur að sjá hvernig hægt er að beita þessum meginreglum í raunverulegum sviðsmyndum. Við skulum kanna meira árangursríkar stjórnunaraðferðir sem stuðla að ánægju starfsmanna. Lexía 9. Matvöruhlaup. Hei, ég þarf að grípa í nokkrar matvörur. Viltu koma með? Jú, ég vil gjarnan taka þátt í þér. Það er alltaf skemmtilegra að versla með einhverjum. Frábært, auk þess gæti ég nota annar álit á sumum hlutum sem ég er að hugsa að kaupa.
Alveg. Ég fús til að hjálpa þér að velja bestu valkostina. Fullkomið, við skulum gera lista til að tryggja að við gleymum ekki neinu mikilvægu. Þetta klár hugmynd. Það mun gera verslunarferðina skilvirkari. Já, og við getum líka skorað nokkra nýjar uppskriftir á meðan við erum að því. Ég elska það. Að prófa nýjar uppskriftir gerir matvöruverslun miklu meira spennandi. Við skulum byrja á listanum okkar og höldum út. Lexía 10, tengingarvandræði. Leyfðu mér að athuga tengina og reyna að endurreisa hana. Stundum hjálpar það. Þetta hljómar eins og góð áætlun. Ég vona að við getum lagað þetta fljótt. Já, ég myndi hata að missa af mikilvægum símtölum okkar eða fundum vegna tæknilegra vandamála. Nákvæmlega. Stöðug tenging nauðsynleg til að vera afkastamikill og tengdur. Við skulum sjá hvort endurræsing leysir málið. Það virkar oft kraftaverk. Ég sammála. Tæknin getur verið fínleg, en venjulega gerir fljótleg endurstilla bragðið. Fingra krossaðir, ef það virkar ekki gætum við þurft að athuga stillingarna. Örugglega. Ég hér til að hjálpa til við að leysa frekari vandamál ef þörf á. Þakka þér fyrir, við skulum vinna saman að því að koma öllu aftur á réttan kjöl. Lexía 11, garðyrkja og hetjur. Það garðyrkjuskóli með stórum görðum, sem heillandi að sjá. Það hljómar dásamlega. Ég elska hvernig plöntur geta fært fegurð og líf í hvaða rými sem Alveg, þar frábær leið til að kenna nemendum sjálfbærni og náttúru. Ég sammála. Queenston Heights garður sem minnist einnar af hetjum Kanada, sem bætir sögulegri þýðingu. Já, það ótrúlegt hvernig náttúra og saga geta komið saman á svona þýðingarmikinn hátt. Ég elska það. Það mikilvægt fyrir fólk að tengja bæði umhverfið og sögu sína. Nákvæmlega, garðarins og þessi geta frætt gesti mikilvæga viðburðinn veitt fallet rými til að njóta. Ég spenntur að fræðast meira hetjurnar sem þarna minnst og framlag þeirra. Við skulum skipuleggja heimsókn til að skoða garðana og drekka í sögunni. Lexía 12, sturtur og búningsklefar. Já, þar sturtur og búningsklefar í boði fyrir gesti, sem mjög þægilegt. Það frábært að heyra. Að hafa þá aðstöðu gerir það svo miklu auðveldara að fríska upp eftir æfingu. Alveg, það gaman að hafa þennan möguleika. Sérstaklega ef þú á ferðinni. Ég alveg sammála. Ég kann alltaf að meta stað þar sem ég get breytt og líða vel. Auk þess hvetur það fleiri til að nota ræktina, þegar þeir vita að þeir geta hreinsað upp eftir. Nákvæmlega. Það skapar kærkomið andrúmsloft fyrir alla, óháð hæfni þeirra. Ég held að það sé nauðsynlegt fyrir hvaða líkamsræktarstöð að veita þessi þægindi til að auka upplifunina. Örugglega. Ég hlakka til að nota þessar sturtur eftir fundirnar okkar. Ég líka, við skulum nýta líkamsræktarstöðina sem mest og njóta þeirrar aðstöðu. Lexía 13, áhyggjur af framleiðni. Ég ekki viss bestu leiðin til að nálgast verkefni mín. Ég hef áhyggjur af því að viðhalda framleiðni. Það gild áhyggjuefni. Það svo mikilvægt að finna jafnvægi sem heldur þér einbeittum án þess að finnast ofviða. Nákvæmlega, ég vil ganga úr skugga að ég sé duglegur og missi ekki hvatningu á leiðinni. Ég skil alveg. Kannski að setja lítil og náanleg markmið gæti hjálpað til við að halda þér á réttri braut.
Þetta frábær tillaga að brjóta verkefni í viðráðanlega hluti gerir það að verkum að þó líða minna ógnvekjandi. Já, og það gerir þér kleift að fagna framförum þínum, sem getur verið virkilega hvetjandi. Ég elska þessa hugmynd að fylgjast með árangri mínum gæti hjálpar mér að vera jákvæður og einbeittur. Alveg, þetta snýst allt að finna það sem hentar þér best og laga sig eftir þörfum. Þakka þér fyrir stuðninginn, ég spenntur að framkvæma þessar aðferðir áfram. Lexía 14, bókunarhjálp. Það virkar, geturðu bókað það fyrir mig, vinsamlegast. Auðvitað, ég mun ljúka bókuninni strax og tryggja að allt sé í lagi. Þakka þér fyrir, ég þakka mjög hjálp þína við þetta. Það gerir skipulagningu svo miklu auðveldara. Það alls ekkert vandamál. Ég fús til að aðstoða þig við að skipuleggja ferðina þína. Ég hlakka mikið til það ævintýri og það að hafa allt bókað tekur álag af huga mínum. Ég ánægð að heyra það. Ég mun senda þér alla staðfestingarupplýsingar þegar það búið. Fullkomið, ég mun fylgjast með tölvupóstinum mínum fyrir þessar uppafærslur. Já, og ef það eitthvað sérstakt sem þú þarft að ég láti fylgja með, bara láta mig vita. Ég mun takk aftur fyrir að sjá þetta. Það þýðir mikið fyrir mig. Lexía 15, persónuleg snerting í matreiðslu. Ég elska þessa hugmynd. Það mun gera matreiðslubókina persónulegri og sérlegri. Nákvæmlega. Þar á meðal uppáhalds uppskriftirnar okkar mun skapa einstakt safn sem endurspeglar smekk okkar. Já, og að deila sögum hvers vegna hver réttur marktækur mun gera það enn meira þroskandi. Ég alveg sammála. Það bætir persónulegri snertingu sem lætur matreiðslubókina líða eins og fjölskyldufjársjóður. Fyrir víst, ég get nú þegar ímyndað mér minningarnar sem við mun búa til þegar við eldum þessar uppskriftir saman. Það það sem ég spenntur fyrir. Það frábær leið til að fagna tíma okkar saman í eldhúsinu. Alveg, við skulum byrja að safna saman uppáhalds uppskriftunum okkar og sjá hvað við getum tekið saman. Ég tilbúin. Þetta á eftir að verða skemmtilegt verkefni sem við getum notið ókomin ár. Ég get ekki beðið eftir að sjá hvernig þetta allt reynist. Þetta verður kært viðbót við matreiðsluferð okkar. Lexía 16, minnug ákvarðanataka. Rétt. Það mikilvægt að hafa í huga hugsanlegar afleiðingar aðgerða okkar. Alveg. Með hliðsjón af niðurstöðum getur hjálpað okkur að taka viturlegri ákvarðanir til lengri tíma litið. Nákvæmlega. Það auðvelt að bregðast við hvatvísi án þess að hugsa hvernig það gæti haft áhrif ára. Já, að taka smá stund til að velta fyrir sér getur komið í veg fyrir misskilning og átök. Ég alveg sammála að þetta snýst að skapa ígrundari nálgun á samskiptum okkar. Ég elska hvernig það að vera hugur getur leitt til betri samskipta og samskipta. Fyrir víst. Þegar við hugum að áhrifum val okkar hlúum vera jákvæðara umhverfi. Ég innblásinn til að æfa þessa mindfulness í daglegu lífi mínu. Það svo dýrmæt kunnátta. Við skulum halda hvert annað til ábyrgðar til að vera meira hugsaður í ákvörðunum okkar sem halda áfram. Lexía 17, læknistrúboð. Livingstone ætlaði sér að verða læknistrúboði. Þetta þýðir að hann læknir jafn sem predikari og kennari. Þetta aðdáunarverð leið. Að sameina læknisfræði með menntun og trú getur skapað öflug áhrif. Nákvæmlega, það sýnir skuldbindingu til að þjóna bæði líkama og anda einstaklinga í neyð. Ég elska þessa hugmynd. Það leggur áherslu á heildræna umönnun og tekur á líkamlegri og tilfinningalegri líðan.
Fyrir víst, slík hlutverk geta veitt samfélögum innblástur og stuðlar að heilsuvitund. Það er yndislegt að hugsa hvernig ein manneskja getur haft jákvæð áhrif á svona mörg líf. Já, og það undirstrikar mikilvægi samúðar bæði í læknisfræði og menntun. Ég er sammála. Við skulum líka muna gildi þess að þjóna öðrum í okkar eigin lífi. Alveg. Það er frábær áminning að leggja jákvætt af mörgum til samfélagsins okkar. Lexía 18, fornir íþróttamenn. Fyrir öldum síðan notuðu jafnvel íþróttamenn í fornu Ólympíuleikunum í Grikklandi ýmis örvandi efni. Það er heillandi. Það er áhugavert að hugsa hvernig íþróttir hafa þróast með tímanum. Nákvæmlega notkun örvandi lyfja varpar ljósi á hversu langt við höfum komist í að skilja heilsu og sanngirni í íþróttum. Ég er sammála. Í dag eru strangar reglur til að tryggja sanngjarnan leik og öryggi íþróttamanna. Já, og það er mikilvægt að viðhalda heilindum samkeppni fyrir komandi kynslóðir. Ég elska að nútímaíþróttir stuðli ekki bara að líkamlegri getur heldur einnig siðferðilegum viðmiðum. Fyrir víst, þetta snýst að fagna keppnisandanum leið, bera virðingu fyrir íþróttamönnunum. Alveg. Ég er fegin að sjá þær framfarir. Það hvetur til heilbrigðari nálgunar við íþróttir. Við skulum halda áfram að styðja við vinnubrögð sem stuðla að sanngirni og vellíðan í íþróttum. Lexía 19, stormasögur. Sögurnar voru mjög óvekjandi, stormur var að brugga fyrir utan gluggann minn. Ó nei, það hljómar mikið, stormar geta verið mjög ókveikjandi, sérstaklega á nóttunni. Nákvæmlega vindurinn hóf æpandi og rigningin var að renna hart niður. Ég get ímyndað mér. Það skapar svo ókveikjandi andrúmsloft og gerir það að verkum að allt finnst dramatískara. Já, það bætir vissulega við spennu hvers konar sögu sem þú ert að lesa að horfa á. Ég er sammála. Hljóð stormsins getur virkilega aukið stemninguna og stillt vettvanginn. Það er ótrúlegt hvernig náttúran getur skapað svo öflugar tilfinningar í gegnum þætti sína. Fyrir víst. Ég elska hvernig góð saga getur flutt þig á það augnablik og látið það líða raunverulegt. Alveg, við skulum deila fleiri af þessum spennandi sögum næst þegar við hungum út. Lexía 20, sumargarðar. Ég elska sjápetúnýr og marigólds á sumrin. Þeir bæta svo lifandi litum við garða. Alveg. Þeir bjarta öllum útihúsrými og vekja svo mikla gleði. Já, og sumir planta sólblóm, sem eru líka töfrandi og glærvæg. Ég er sammála. Sólblóm hafa þann einstaka hæfileika til að snúa sér og fylgja sólinni, sem er heillandi. Nákvæmlega stórir höfuð þeirra og skærkular petal skapa fallega sjón í hvaða garði sem er. Auk þess eru þeir frábærir til að laða að fræfandi dýr eins og býflugur og fiðrildi. Það er satt, það er yndislegt hvernig blóm geta stutt vistkerfið og meðan þeir líta yndislega út. Ég elska hvernig garðyrkja getur verið bæði afslappandi áhugamál og leið til að hafa jákvæð áhrif á náttúruna. Fyrir víst, við skulum ætla að planta blómum saman í sumar. Það verður gaman. Lexía 21, hættan af ölvunarakstri. Það er sannarlega skelfilegt hversu hættulegur ölvunarakstur getur verið. Á hverju ári tapast þúsundir mannslífa vegna þess. Ég veit það og sú staðreynd að margir missa stjórn á bílum sínum vegna skertrar dómgreind er hjartnæm. Einmitt, það er fyrirbyggjanlegt mál en samt heldur það áfram
að krefjast saklausra mannslífa og leggja fjölskyldu í rúst. Og afleiðingarnar ganga lengra bara einstaklingana sem taka þátt. Heilu samfélögin finna fyrir áhrifum þessara harmleikja. Já, þess vegna skiptir svo sköpum að auka vitund hættuna af ölvunarakstri. Algerlega að stuðla að ábyrgri hegðun og val getur bjargað ótal mannslífum. Þetta snýst að skapa menningu öryggis og ábyrgðar á vegum. Á endanum höfum við öll hlutverki að gegna í því að tryggja að allir komist heim örugglega á hverjum degi. Já, saman getum við skipt máli og komið í veg fyrir að svona vitleysar harmleikar gerist. Lexía 22. Jákvæðar breytingar í lífinu. Hefur þú tekið eftir jákvæðum breytingum í lífi þínu undanfarið? Já, reyndar. Ég búin að sofa miklu betur núna og ég finn fyrir orkulegri á daginn. Það frábært að heyra. Gæðasvinn getur haft svo djúpstæð áhrif á líðan okkar. Það virkilega gerir það. Ég hef líka verið að einbeita mér að geðheilsu minni, sem hefur hjálpað gríðarlega mikið. Algerlega, að sjá huga okkar alveg jafn mikilvæg og að sjá líkama okkar. Já, og ég hef tekið eftir því að jafnvel litlar breytingar á rútínu minni geta leitt til mikilla endurbóta í skapi mínu. Það frábær grein. Það oft litlu hlutirnir sem skipta mestu máli. Nákvæmlega. Ég spennt að halda áfram þessari ferð sjálfbætingar og sjá hvert það tekur mig. Að lokum getur það farma jákvæðar breytingar leitt til fullnægjandi og hamingjusamara lífs. Lexía 23. Leyndarmál fortíðarinnar. Það forvitnilegt að hugsa hvernig aðeins örfáir traustir einstaklingar vissu að frankarnir bjuggu í þessum litlu herbergjum. Já, að flytja í felur 6. Júlí 1942 var ákvörðun sem myndi breyta lífi þeirra að eilífu. Þeir stóðu frammi fyrir ólýsanlegum áskorunum, en þó tókst þeim að viðhalda von og mannúð á svo dimmum tímum. Einmitt, og saga þeirra leggur áherslu á styrk fjölskyldubinda og mikilvægi seiglu. Það merkilegt hvernig þeir sköpuðu tilfinningu fyrir eðlilegum hætti þrátt fyrir stöðugan ótta í kringum þá. Reyndar hugrekki þeirra og staðfesti til að vera saman við slíkar aðstæður sannarlega hvetjandi. Og það þjónar sem áminning mikilvægi trausts og stuðnings við erfiðustu aðstæður. Endilega heldur arfleif þeirra áfram að kenna okkur kraft vonarinnar og mannsandans. Enda það þessar sögur sem minna okkur á sameiginlega mannkynið okkar og þörfina fyrir samúð. Lexía 24. Öryggi almenningssamgangna. Það góður punktur öryggi þess að nota almenningssamgöngur á nótunni. Það efni sem hefur áhyggjur margra. Já, ég heyri oft misjafnar skoðanir og það grundvallaratriði að huga að umhverfinu og tilteknu svæði. Nákvæmlega sumar borgir alveg öruggar en aðrar geta haft meiri á hættu, sérstaklega þegar það dimmt. Það alltaf skynsamlegt að vera vakandi og vera meðvitaður umhverfi þitt, óháð staðsetningu. Alveg, og að ferðast með vini getur oft aukið öryggi, ef þú ert úti seint á kvöldin. Já, og að þekkja leiðir og tímasetningar fyrirfram getur hjálpað til við að lágmarka hugsanlega áhættu. Einnig getur notkun traustra flutningamöguleika, eins og vel endurskoðaðra ríkisins, vettugara. Reyndar að vera upplýstur og varkár getur skipt verulegu máli í að tryggja örugga ferð heim. Á endanum snýst þetta að ná jafnvægi milli þæginda og persónulegs öryggis
þegar almenningssamgöngur eru notaðar. Lexía 25, dreyma Karíbahafið. Þegar þú nefnir ströndina í Karíbahafi vekur hún samstundis í hugann myndir af paradís og slökun. Ég hef heyrt frábæra hluti það. Kristaltært vötnin og mjúkir hvítir sandar hljóma algerlega himneskt. Já, og lifandi menningin og ljúfengur matur bæta aðeins við allur þessara fallegu eyja. Ég get aðeins ímynda mér hversu hressandi það hlýtur að vera að drekka í sig sólinni og njóta matagerðarinnar á staðnum við ströndina. Nákvæmlega og taka þátt í starfsemi eins og snort eða köfun myndi gera upplifunina enn eftirminnilegri. Endilega að kanna neðansjávar heiminn og litrika sjávarlíf þess eitthvað sem ég hef alltaf langað til að gera. Auk þess gerir hlýleg gestrisni heimama heimsóknina en sérstaka og velkomna. Já, ég held að það sé fullkomin flótti frá ís og þess daglegs lífs. Að lokum hljómar frí til Karíbahafsins eins og draumur rætast fyrir alla sem leita ævintýra og slökunar. Lexía 26, uppteknar tímasetningar. Í ljósi þess, hversu upptekið líf okkar getur orðið skil ég alveg skil þá skírskotun að finna leiðir til að Nákvæmlega, ferðalög. með svo margar skuldbindingar getur það verið þreytandi að vera stöðugt á ferðinni. Já, hvort sem það vinna eða fjölskyldur, að hafa pakkar áætlun skilur oft lítið pláss fyrir niður í miðbæ. Og með tækninni ótrúlegt hvernig við getum tengst og unnið saman án þess að þurfa að ferðast langar vegalengdir. Algerlega geta sýndarfundir og námskeið á netinu verið jafn áhrifarík, ef ekki meira svo, en samkomur í persónu. Auk þess sparar það tíma og peninga og gerir okkur kleift að einbeita okkur að því sem sannarlega skiptir máli í uppteknu lífi okkar. Já, og það opnar tækifæri fyrir fólk sem hefur kannski ekki getað ferðast vegna ýmissa ástæðna. Að lokum getur það að faðma þessi nútíma þægindi hjálpað okkur að ná markmiðum okkar en viðhalda jafnvægi í lífi okkar. Nákvæmlega snýst þetta að nýta tímaar og auðlindir sem mest í hagskreiðum heimi nútímans. Lexía 27, stækkun og vöxtur. Það heillandi að hugsa hversu hratt landið var að stækka til vesturs í átt að Kyrrahafi á þessum dögum. Já, sú stækkun leiddi af sér bylgju tækifæra en hún kynnti einnig fjölmargar áskoranir. Einmitt, þegar menn leituðu nýs lands og auðlinda, stóðu þeir oft frammi fyrir átökum og erfiðum aðstæðum. Þetta flókinn kafli í sögunni, einkenndur af metnaði og leit að nýju upphafi. Já, og frumkvöðlanir sem hættust vestur sýndu ótrúlegt hugrekki í ljósi óvissuna. Algerlega mótaði ákveðni þeirra til að móta nýjar brautir landslag þjóðarinnar. Auk þess leiddi það til þróunar lifandi samfélaga sem myndu dafna á komandi árum. Reyndar, en það nauðsynlegt að muna hvaða áhrif þetta hafði á frumbyggjana líka. Enda sagan stækkun vesturs ein bæði framfarir og íhugun sameiginlega sögu okkar. Lærdómur 28, hlutverk trausts. Ég alveg sammála því að án trausts verður ótrúlega erfitt að ná markmiðum saman. Já, traust grunnur hvers árangursríks samstarfs, hvort sem það persónulegt eða faglegt. Einmitt, þegar liðsmenn finna fyrir örgum í fyrirætlunum hvors annars, blómstrar samvinna. Og það hlúir að opnum samskiptum, sem nauðsynleg til að takast á við áskoranir og finna lausnir.
Endilega tekur að byggja upp trausttíma og fyrirhöfnin einbin eru ómetanleg til lengri tíma litið. Já, og það þýðir að vera áreiðanlegur og samkvæmur í aðgerðum okkar til að vinna sér inn það traust frá öðrum. Á endanum skapar traust stuðningsumhverfi þar sem allir finnast metnir og valdir til að leggja sitt á morgun. Enda snýst þetta að hlúa að samböndum sem þola áskoranir og fagna árangri saman. Nákvæmlega, og sú tilfinning fyrir einingu það sem knýr okkur í átt að ná sameiginlegum markmiðum okkar. Lærdómur 29 að vera í formi. Já, ég fer í íþróttahúsið tvisvar í viku og mér finnst það virkilega hjálpa mér að vera virk og orkufær. Það er gott fyrir þig. Hvað gerir þú oft þegar þú ert þarna til að nýta tímann sem mest? Ég byrja yfirleitt á nokkrum hjartalínurit æfingum til að ná hjartsláttartíðni mínum upp, síðan með styrktarþjálfun til að byggja upp vöðva. Það hljómar eins og sólít venja. Blanda hjartalínurit með styrktarþjálfun getur raunverulega aukið almenna hæfni. Nákvæmlega, og ég reyni líka að fela í sér nokkrar sveigjanleikaæfingar í lokin, eins og teikja eða jóga, til að bæta hreyfanleika mína. Það er frábær nálgun. Sveigjanleiki gleymist oft en er svo mikilvægur til að koma í veg fyrir meiðsli. Örugglega auk þess gefur mér að fara í ræktina tækifæri til að vinda ofan af og hreinsa hugann eftir annasaman dag. Ég get séð hvernig það væri til góðs. Líkamsrækt hjálpar oft við streitu og andlega skýrleika. Enda hefur viðhalda stöðugri líkamsræktaráætlun orðið mikilvægur af lífstíl mínum og ég hef gaman af því. Lexía 30, menningarleg ríkidæmi. Ég mætti nýlega á hátíð sem sýndi hefðbundna tónlist og dans sem var alveg heillandi að upplifa milliliðalaust. Það hljómar ótrúlega. Það er eitthvað sannarlega sérstakt við að sökkva þér niður í aðra menningu svona. Alveg orka og ástríða flytjenda voru smitandi og gerði það að ógleymanlegri upplifun. Ég get aðeins ímynda mér hversu lifandi andrúmsloftið hlýtur að hafa verið með alla liti og hljóð í kring. Já, og að læra söguna á bakvið dansana bætti öðru lagi að þakklæti fyrir listformi. Það er það sem ég elska við menningarviðburði. Þeir skemmta ekki aðeins heldur fræða okkur líka mismunandi hefðir. Nákvæmlega það er falleg leið til að tengjast öðrum og fagna fjölbreyttum bakgrunni okkar. Enda minna slík reynsla okkur á auðlegð mannlegrar tjáningar og sköpunar. Já, og þeir hvetja faðma og virða þá menningu sem gera heiminn okkar svo einstakan. Lexía 31, neyðarviðbúnaður. Varstu einhvern tíma í ástandi sem var neyðarástand? Það er alltaf gott að vita hvað á að gera ef slíkir atburðir verða. Já, ég lenti í minniháttar neyðarástandi einu sinni og það kenndi mér mikilvægi þess að vera undirbúin fyrir hvað sem er. Alveg að hafa áætlun til staðar getur skipt miklu máli þegar hlutinni fara úrskeiðis. Ég er sammála og að þekkja grunn skyndihjálp getur hjálpað okkur að bregðast á áhrifaríkan hátt við mikilvægar aðstæður. Nákvæmlega það traustvekjandi að vita að vitum hugsanlega bjarga mannslífum með því að vera upplýst og fyrirbyggjandi. Auk þess getur það að vera ró meðan á neyðartilvikum stendur virkilega hjálpa til við að taka betri ákvarðanir. Já, læti geta skýja dómgreind okkar, þannig að það er nauðsynlegt að hafa eftir viðbrögð. Að lokum snýst að vera undirbúin ekki bara að meðhöndla neyðarástand, það snýst að líða valdur og öruggur. Alveg þar er kunnáta sem allir ættu að gefa sér tíma til að þróa fyrir eigin öryggi og öryggi annarra.
Lexía 32, innsýn í leigufargjöld. Fyrirgefðu, en ég hef ekki þessar upplýsingar varðandi nákvæma fargjaldið. Hins vegar veit ég að þar venjulega mælt. Það skynsamlegt. Mæld fargjöld eru algeng í mörgum borgum til að tryggja sanngjarna verðlagningu fyrir íður. Já, og það alltaf góð hugmynd að staðfesta við bílstjóran áður en ferðin hefst til að koma í fyrir óvart. Alveg. Gagnsæi lykilatriði þegar kemur að flutningskostnaði. Auk þess getur það að vita áætlað fargjald fyrirfram fjármagna ferðakostnaðinn á skilvirkari hátt. Já, og það skynsamlegt að athuga hvort viðbótargjöld gæti átt við, sérstaklega á álagstímum. Nákvæmlega að vera upplýst gerir okkur kleift að taka snjallari val á ferðalögum. Að lokum getur skilningur á því hvernig fargjöld leigubíla virka aukið heildarferðaupplifunina okkar. Alveg þetta snýst allt að vera undirbúinn og taka upplýstar ákvarðanir á meðan þú ert á ferðinni.